Arfininngorneq januaarip 14-ianni Qeqertarsuarmi atuartut seqineq tikilluaqqugaat malinnaavigaangut. Aammalu illoqarfimmi innuttaasunut tamanut ammasumik seqinertaarsioqatigiinnerat takusaqarfigilaassallutigu. Siulliullugu takussuarput Qeqertarsuarmi atuartut seqinniartut. Ullorlu taanna seqineq nuangiikkaluartoq erinarsorfigivaat tikilluaqqullugulu. Una sulia alutornartumik taagukku. Tassa sunngiffik pitsaaliuisoqarfik taava eqqartorparput qanoq seqinertaarsiussanerluta. Taava restaurant tamassami piginnittut saaffiginikuuagut qanoq suleqatigisinnaanerluta. Taava taamaalilluta taakkuulluta suleqatigiulluta ulloq manna aaqqissuupput. Sisamanik restaurant tamassamiinneq aallartippoq. Kaffeqarluni, teeqarluni, kaangeeqqat, kakaavit, bowlit. Taava arfernup eqqaani nereqatigiinneq aallartippoq suppituulluta. Taamaaleriarluta meeqqat sammisaqarput, nipilersortoqarpoq. Ataatsimualaarpoq. 2017-imi seqinertaaratta katersortarfimmiinnikuugatta kaffillerluta. Allami ilavallaarnagu taavalu unnukkuani piginnaanilli qaangitserluta. Taava eqqartornikuuarput qanortoruna itinerulaamik imaluunniit imaqarnerulaamik aaqqissuutsigu. Taava restaurant tamassa qanoq isersimaffigiuminarlunilu imaat nuannerpallaaqimmat piukkunnikuuarput. Taamaalilluta maaniippugut. Maanna qilalugarniarfiup naligileruttorpaa nunatsinnilu ukioq iluitsoq qilalugarniarsinnaatitaapput kommunikkaarlugillu pisassanik agguaasoqartarpoq. Kommune Qeqertalillu qilalugartassinneqarsimavoq. Kommuni pisassinneqarpoq. Qernertat 80-it, taavalu qaqortat 80-it. Taakkulu malinnaavigeqqissaaffaartussaavugut kommunalbestyrelsi sinnerlugu. Nalunaartussaatitaavugut, qanoq amerlatigisut pisarineqartut ullormiit ullormut imaluunniit qaammammiit qaammammut. Malinnaaqqissaarlutalu nungulerpatalu sapinngisamik eqqortumik sippuinnginnissaq anguniarlugu ullormiit ullormut paasissutissiisarluta. Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaat malillugu Qeqertaliup Kommunia ukiumi nutaami paasissutissamik siunnersuummik nivinngartueqqammerput. Eqqaasissutiginiarlugu qilalugartoqarneri tamaasa nalunaartoqartassasoq kommunip allaffiinut nunaqarfinni illoqarfinnilu allagarsiussarlu ima imaqarniliorsimavoq. Qilalukkanik qaqortanik qernertanillu illersuineq piniarnerlu pillugit Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaat nummer 3, 27 januar 2017-imeersoq malillugu qilalukkat pisarineqartut tamarmik piaartumik kommunimut nalunaarutigineqassapput. Tuniniaaneq paragraf 21 immikkoortoq siulleq malillugu qilalukkat qaqortat qernertallu pisat tassanilu ilaapput akuerineqaqqaareersumi sassinermi pisat tunineqassanngillat kommunimi imaluunniit nunaqarfimmi allaffik akuersissummik naqissusiinikkut ullulerlugu pisamik nalunaarsuereertinnagu. Nalunaaruteqarneq paragraf 24 immikkoortoq siulleq malillugu qilalukkanik qaqortanik qernertanillu pisat saniatigut pisat pissatallu sapinngisamik piaarnerpaamik kommunimut angerlarsimaffigisamut illoqarfigisamut imaluunniit nunaqarfimmi allaffimmut nalunaarutigineqassapput. Nalunaaruteqarneq piniartumit pisaqartumik namminermit isumagineqassaaq. Sassinermili pisat inuussutissarsiutigalugu piniartut eqqarsaatigalugu najukkami aalisartut piniartullu peqatigiiffiannik aamma sunngiffimmi aallaaniartartut pineqartillugit kommunalbestyrelsimit nunaqarfinni aqutsisunik nalunaarutigineqassallutik. Ataatsimoorluni piniarnermi pisat nalunaarutigineqassapput, taamaallaat ataatsimoorluni piniarnermut atatillugu aqutsisussatut toqqarneqarsimasumit. Ataanilu atsiortuuvoq Paaviaaraq Jakobsen, inuussutissarsiornermik siunnersorti, Kommune Qeqertalik. Erseqqissaataavorlu pingaaruteqartoq qilalugarsimagaanni pisaqarsimanermit nalunaarnissaq erngerluni. Qilalugarsimagaanni tuniniaannginnermi tuniniaasinnaanermut akuersissut kommunimi naqissuserneqaqqaassaaq. Taavalu aamma taanna naqissusernera ingerlasarpoq pisaqarsimalluni nalunaarnermi. Nalunaaruit tuniniaassaguit naqissusissaaq. Tassa piumasaqaataagami taanna. Taavalu aamma inuussutissarsiutigalugu piniartut kisimik tuniniaasinnaatitaallutik. Sanasut atortuisanipaat torsuusarsuarni suli tusarsaapput. Sanaartorfiusorujussuuvoq massakkut suli manna. Aamma inuit ulapputiinnaavipput assigiinngitsunik suliaqartut. Højskolip nutaanngitsortaani taaneqartartumi ineeqqat nutarterneqarsimasut torsuusallu marluk qulaaniittut ataaniittorlu sanaartortut aamma suliaqarfigaat sukujuppassuillu suli tamani tamaaniipput. Atortut pisattat, ineeqqat pisatassai aammalu igaffimmi atortussat tamakkua uagut ulapputigivagut. Nutarterineq ilaannakortumillu ingerlaneq pisimanngitsuuppata piffissami matumani højskolertoqannginnerani sulisut allarluinnarnik suliaqartaraluarput. Siornatigut ima ingerlasaratta una inoqanngiffia asaarsuartarpugut, tamakku pisinnaanngillat. Allat ulapputigivagut tassa saniatigullu piareersarniarluta nalinginnaasut piareersaatit. Ukiuni kingullerni højskoli annertuumik nutarterneqangaatsiarpoq, pilersaarutaagaluarporlu siorna naammassineqassasoq. Kinguaattoortoqarmalli siunnerfigineqaraluarpoq 2018-i aallartippallaartinnagu naammassineqassasoq. 2018-imi aallartinneraniit højskolip tamakkiisumik atulernissaa pilersaarutaavoq. Højskolillu pisortaata sanaartortut killiffiat malittariinnartariaqarpaa. Neriuppunga sapaatip akunnera naanerani naammassisimassallugit pingaarnerit annertunersaat. Taanna pissutigalugu eqqissiallaatigivara. Taava suliaqarfigisinnaasagut tulleriiaarpagut. Taamaalilluta neriulluta suliassat naammassissallugit. Torsuusanili ilisarpassuit qiviaraanni apereqqajaannarsinnaavoq januaarip naalernerani højskolertussat tullii aallartitsinnagit suut tamarmik angumerineqarsinnaanersut. Inersuarmik taaneqartartumi atuagarpassuit suli inaalissorneqanngillat. Inersuaraq nutarterneqartoq aulatullu atorneqalersussaq suli naammassinngilaq. Ineeqqallu kangillerniittut ilarpassui suli pisatsersorneqanngillat. Januaari aallartittoq uippallitallappunga. Angumerisinnaavagut aamma tassunga killittoornerami. Højskolip ilaannakortumik ingerlanerani nutarterneqarneranilu killilimmik højskolertitsisoqartarsimavoq, maannali pilersaarutaavoq siornatigutut højskoli tamakkiisumik atorneqartarneratut højskolertartut amerlassuseqaleqqissasut, tassa inuit 60-it missaanniitinneqartaleqqillutik. Massakkumut 56-it atualissapput. Tassa 20 sinnilaaginnarlugit ukiuni arlalinni ilinniartoqartarnikuuvoq manna. Kisianni ukiuni nutaami højskolit aningaasalersornerit annertusillugit tiguneqartartut aamma piumasaqaatinik amerlinikuupput. Tassa periarfik ataaseq, sæsoni ataaseq 55-it ilinniartuutigisalissuagut. Knud Rasmussenip Højskolia ingammik inuusuttorpassuit suli ilinniarfinnut allanut qinnuteqarsimanngitsut ingerlaqqissimanngitsulluunniit højskolerfigerusuttarpaat, ukiunilu kingullerni højskoli ilaannakortumik ingerlasimagaluartoq højskolerumasartut ikiliartorsimanngillat. Ilinniarumasartut 250 tungaanut missaanniittuaannarami qinnuteqarfik ataaseq. Taamaattumik pissaaleqinngilagut aamma ilinniarniarlutik massakkut qinnuteqartut tamatuma missaanniipput. Ajoraluartumik uagut kingusissukkut tamakkua ilinnialertussat akuerisaasullu aatsaat taama kingusitsigisumik akiortorpagut, nutarterneq suna tamarmi ulapiffiugami neriuppugut aggustimi atualertussat eqqissilluta sullikkumaarlutigit. Højskolertartussat amerlaneruleqqittalernissaat højskolip sulisoqarneranut aamma malunniuteqassaaq. Højskolertartumi ikileqqanerisa nalaanni sulisut ikinnerusimapput. Tassa ilinniartitsisut tallimanngussapput. Marsip aallaqqaataani tamakkissapput tallimanngorlutik. Taava aamma igaffimmiut soorunami eqqiaasullu aamma amerlipput, aamma allaffimmiut. Tassa siornatigut sulisut immaqa amerlassuserisartagaat tamatuma nalipajaaniippoq. Amerliortorpagut sullitassagut amerlinerit aallaavigalugit. Taamaammat qilanaartorujussuuvugut, naatsorsuutigaarput aamma eqeersimaartumik ingerlajumaarluta avataani aamma malunnartumik ilinniartut aamma amerlatigitillugit susassaaleqisoqarnaviarunanngilaq. Inooriaaserput allanngortittariaqarpoq. Ikiaroornartup akiorneqarnera sakkortunerusariaqarpoq. Inersimasut meeqqat pujortaqqunagillu pujortartut. Meeqqat unnukkut qulinut angerlarsimasussaasut ilaalu ilanngullugit tassaapput Maniitsormiut Naalakkersuisunut oqariartuutaat. Naalakkersuisut marluusut peqqinnissamut naalakkersuisoq Agathe Fontain taavalu kulturernermut, ilinniartitaanermut, ilageeqarnermut ilisimatusarnermullu naalakkersuisoq Doris J. Jensen ukiarmi Islandimi inooriaatsimik allannguisimaneq pillugu paasisissarsiorsimapput. Paasisatillu ilaatigut Maniitsormiunut saqqummiuppaat. Dorisilu angalanikuugatta Islandimi paasisissarsiorluta, taava paasisagut tassani saqqummiuppagut, taavalu aamma uagut tassa nunatsinninngaanniit kisitsisinut piviusunut aamma saqqummiutilluta, taassumalu saniatigut aamma immikkut Qeqqata Kommuniani kisitsisinut saqqummiutilluta. Taamaakkami innuttaasut sanilliussisinnaanngortillugit, taannalu isumaqarpunga pitsaasuusoq. Ja, assersuutigiinnarlugu soorlu ilinniartitsisut erseqqarisorujussuarmik silami uani immaqa oqaluffik toqqeqqaani pujortaattarput meeqqallu imaaliuutiinnavillutik. Aamma immaqa atuartut anginerit aamma taamaaliortarput. Meeqqeriviit silataanni aamma pujortartoqartartut takusarparput. Siornatigut aamma napparsimaviup eqqaani. Soorunami meeraalluni tamakku paatsiveerunnarunartorujussuupput tusarlugu sooruna uagut tupatorsinnaanngitsigut allarpassuillu tupatuuttut. Tassa Maniitsormiut aamma akiueqataarusupput taanna piumassuseqarfigivaat taannalu qujanartorujussuuvoq. Aamma saqqummiussat ilaatigut soorlu akisussaaffik sumiinneranik iliuuseqartarsimagaluarnermi taavalu soorlu iliuuseqaraluarlutik soorlu oqaatigisaqaraluarlutik qanoq pisoqanngitsutut kinguneqartarnera taanna nukillalaarnarfigisarsimagaa taanna aamma paasinarpoq tupinnanngitsumik. Tassa taakkuupput aamma ilanngullugit allat suleqatillu aamma eqqarsaatigalugit soorlu tassani politiit suleqatigisarpagut aamma ataatsimeeqatigisarpagut taakkua aamma imigassamik ikiaroornartumillu siunnersuisoqatigiinni aamma politimesteri ilaasortaavoq soorlu tamakku saqqummiunnissaannut aamma soorunami imaallaat pissarsiarivagut. Qanoq iliuuseqartoqartariaqarpoq. Erseqqissumik immaqa tamatta oqarsinnaanngilagut ima iliuuseqartoqartariaqarpugut. Kisianni iliuuserineqartut, maannakkorpiaq iliuuserinniarneqartut tapersersornartut uanga taaginnariaavakka. Tassa iliuuseqarnissatsinni pinngitsoorsinnaanngilarput innuttaasut qanimut suleqatiginissaat. Taavalu aamma assigiinngitsuni pinaveersaartitsinermut suliaqartut aamma taakkua qanimut suleqatiginissaat. Taamaammat immikkut naalakkersuisoqarfitta ataaniittut aamma atorfiit assigiinngitsut tupulaarpagut. Aammalu suleqatiginissaat aamma qanillattorlutigit. Tassa innuttaasut oqaatigineqartutut piumassuseqarpoq aamma meeqqat allaat inuusuttuarannguanik peqataasoqarpoq assorujussuaq aamma immersueqataasunik. Oqariartuuteqartuni pingaarutilerujussuarnik uagut aamma politikkikkut sulinitsinni ima eqqumaffigisariaqakkatsinnik. Suliffeqarfinnut alakkaakkaanni paasisariaqarsioraanni oqaatigisagaat ikiaroornartoq imigassarlu ajornartorsiuterujussuusoq. Taanna nunatsinni taama takornartaajunnaareernikuuvoq. Kisianni ippigisara manna tikillugu naavoq, politiit qanga suliarisartakkagut isumallutigineqalersoq annerpaarpaarpaamik tassaavoq akileraaruteqarnermi immikkoortortaqarfiit qimmillu. Tassa nammineq kajumissutsimik suliniarneq taanna annertuumik nukittorsarneqartariaqartoq takuneqarsinnaavoq. Politikkikkut ataqatigiissaarisoqatigiit januaarip naalernerani naapittussaavugut naalakkersuisoq borgmesterillu. Taamaammat taakkua Islandimi pissarsiaqaatigisimasagut saqqummiuttussaavagut neriulluta aamma kommuni tassani annertuumik suleqataajumaartut kivitseqataajumaartullu. Uani aamma taamatut innuttaasunik ataatsimiisitsisarneq tassa tassaavoq innuttaasunik peqatiserinninneq. Innuttaasut ukua paasisatik aamma tunngavigalugit isummersoqatigigaluta. Taava namminneq aamma soorunami ingerlatitseqqillutik illoqarfigisami, nunaqarfigisamiluunniit iluani aamma siammarteqataanissaat taanna kaammattuutiginartorujussuuvoq. Innuttaasut peqatigisussaagatsigu pinngitsoorani, innuttaasut aamma taakkuupput akuersaartussat iliuusissamik assigiinngitsut. Qallunaatiaat oqaluffikuat una iserfigisarput Valsi Kiakkeruin ukioq 1300 missaani sananeqarsimassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Qaqortukuluumi oqaluffik Valsø Kirke ukioq 1300 missaani qallunaatiani sananeqarsimasoq 2017-imi juulip qaammataani Kujataa UNESCO-p nunarsuarmioqatigiit kingornussassaasa allattorsimaffianut ilannguppoq. Allattorsimaffimmut ilanngunneqarnissaq ukiorpaalunni Kommune Kujallermi sulissutigineqarpoq. Nunaminertat Qassiarsummiitut, Igalikumiitut, Sissarluttumiitut, Tasiilukuluumiitut aammalu Qaqortukuluumiitut. Siorna juulip qaammataani Kujataa UNESCO-p nunarsuarmioqatigiit kingornussassaasa allattorsimaffianut ilanngummat Qaqortumi Greenland Sagalandi pisortaa tusarlerneqarami erfalatsertariaqarsimavoq tulluusimaarnerup pianik. Erfalatsertariaqarlunga kongebromi ulloq taanna nuannaarnermi. Aamma tassami ullaaq erniinnaq. Taamatut sianerfigitikkama immaqa arfineq-pingasunnguleivissaq, arfineq-pingasut misserpiaat. Nuanneqaaq. Ingammik ukiorparujorujussuit ilaa utaqqisarinikuullugu taanna eqqaamavara ukiut immaqa qulit missaat matuma siornatigut. Tassa borgmesterit assigiinngitsut pingasut aqqusaagarigamigit uumap suliap. Taamanikkut Simon Simonsenikkullu ataatsimiippugut pisortaqarfimminngaanniit maanga ataatsimiigiarteqarpoq UNESCO pillugu eriagisassanik sulineq aallartimmat. Taamanersuarsuarli unittoortarlunili peqquteqavissimik aallarteqqittarluni inuppassuarujorujussuit tassani peqataarnikooqaagut pissangalluta ukiorpakuluup. Taamaakkami ulloq una pissangarsuarluta, pissangaqatigersuarlugit Polenimiit maannakkut borgmestererput Kister P. Isaksen taavalu atorfilittai inuit ikikkaluaqalutik. Takusinnaagatsigu ila Afrikami akuerisaammat qanoq tappallutillu nipilersorlutillu pissusilersortut. Taavalu uagut aallartitagut taama ikitsigisut. Taava soorunami telefonikkut nuannannersuaqarpoq. Bufferzonelernikuuarput tassa UNESCO-minngaanniit. Nunarsuarmioqatigiit allattorsimaffiani eriagisassanut tunngatillugu Kommune Kujallermi januaarip aallaqqaataaniit 46 ukiulik Ali Burghardt UNESCO site manageritut atorfinitsinneqarpoq. Taava ila arpatsivimmi aamma ila ataatikkoorput. Ali Burghardt siuttoralugu nunarsuarmioqatigiit kingornussassaat Kujataaniittut ingerlanneqarnerat aqunneqassaaq. Ali Burghardt atorfinineranit paasissassarsiorfigaarput siullermilli sumi ilinniarsimanersoq aperaarput. Tassa qanga IVO turismelinjemik taaguuteqarpoq maannakkut nangeqqinnikuuvoq serviceøkonominik taaguuteqannguatsiarpoq niuernermut ilinniarfimmi ilinniarneq. 96-imi naammassivunga. Taava ukiut 13 14 takornarialereerlunga pausilaarnikuuvunga. Taava maannakkut uteqqippunga. Tamakku assigisaannut suliaqalernissannut. Takoqqaarakku toqqarneqarsimanera eriagisassatut UNESCO ataani. Pilerigilerpara taavalu pissarsiarmata taamatut site managerimik taaguutilik atuarlugu aallaavigalugu uannut sanaaq. Taamaammat nuanneqaaq taamatut atorfinilluni. Ali Burghardtip suut suliassat pingaarnerit takorloornerpai? Tassa suliassat pingaartukuluup tamarmik maannakkut ila aallartissagami, maannakkut tassa ila allaffimmut iserpunga soqaavinngitsumut. Tassa tamaavimmik naqqaninngaanniit aallartittussaagami nunaminerta tallimat soqutiginarsassallugit, ornigiminarsassalligit, paasissutissat, katersugassat, nutsigassat, oqaatsit pingasut sisamat atorlugit tassa paasissutissiisuusugut. Kisianni aamma una oqaatigilaarusuppara tassa nunaminerta ukua eqqissimatitaanngillat nunatai. Tassa una kulturlandskabimik taaguuteqarpoq. Tassa inuit suliaannik sunnikkat, tassa nunaateqarnermi qallunaatiat qanga nunagisarnikuusaat maannakkut kalaallit nunagilernikuuaat tassa savaateqarfiit nunalerineq ingerlanneqarpoq. Nunat taakkua. Tassa taakku ila kingornutassiassatut taaguuteqarput. Tassa eqqissimatitaanngillat, eriagivarput nunataa. Inatsisit allanngunngillat. Tassa uku illukut assigisaallu. Suli tassa taamatut inatsiseqarput, tassa allanngorteqqusaanngilarput, illersussavarput.